Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw shaˍ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 43 te leh 44 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 43 te leh 44. Yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve hk'e k'o, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ, yawˇ shaw taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Hk'e te leh, nawˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ gu tanˬ heh taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve iˉ kaˆ uiˍ ve awˬ lawn aꞈ cuˇ leh, iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw g'a ve henˇ yuˬ kuiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ, maˇ faˍ maˇ liˇ, taˇ te chehˇ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. 1974 hk'awꞈ, August ha pa 8 nyi htaˇ, meuˆ taˉ ve Nina meh ve typhoon mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi pa taw, 1951 hk'awꞈ htaˇ te taˍ ve Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ Ru tehꞈ k'oˆ ve iˉ kaˆ lawˬ lonˉ hk'oˆ lo te taˍ ve Bankio k'oˆ ve g'uiˬ faiˉ lonˉ leh yeˬ laˬ taˍ maˍ lonˉ chi ve pawˍ-e leh, iˉ kaˆ biˇ leh paˆ ce ve, chaw 371,000 g'aˇ suh ve hk'e, chaw 100,000 g'aˇ hpaˇ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawehˬ ve awˬ hk'aw lo oˇ meh eˍ meh hpehꞈ k'ai taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ meuˆ taˉ ve typhoon chi ve pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha bon awˬ shaˉ cehˬ g'a hkanˍ ve htawˇ, ngaˬ awˬ na Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ tiˉ k'o maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hk'aw lo hk'aˬ te chi ti, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ tanˬ leh le yaꞈ k'aw paˆ ve, miˬ paˆ ve, yehˬ paˆ-e ve, iˉ kaˆ loˉ-e ve, chaw suh ve, laiˉ g'aˇ cawˬ ve, ngaˬ hui geh sha taˇ hk'a biˇ maˇ g'a leh le, Htaiˇ miˬ pawˆ lo kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ tcuhˉ pawˆ lo chehˇ ve teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo ve teˇ hk'aˆ yuˬ law k'o, yawˇ k'oˆ chehˇ ve, Shaˍ laꞈ-oˬ, miˬ paˆ laˇ ve paˆ ve htaꞈ k'awꞈ gaˆ chehˇ ve awˬ hk'aw leh hk'a shehˍ lonˉ paw lonˉ k'o naˇ yoˬ k'o leh Htaiˇ miˬ chaw paw lonˉ kaꞈ suh ve oˇ kaˬ lo yaˇ ehˉ kaꞈ le, chaw kaꞈ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ teˇ pawˆ teˇ suh ve teˇ yehˬ k'o yehˬ paˆ ce leh suh ve, chi ve teˇ hk'aˆ teˇ shiˍ ve laiˉ hk'aˆ maˇ sheˍ. Naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ uiˍ ve pa taw, iˉ kaˆ lonˉ ve pa taw laiˉ g'aˇ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, hk'a peu-eˬ caˇ laˇ g'awˆ maˇ g'a ve awˬ lawn teˇ hpaˍ internet laiˉ maˇ g'a leh maˇ g'a shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha bon aˉ nyaˇ le, internet ciˉ piˇ laˇ leh yaꞈ shawˉ teˇ hkeh g'a nyi ve awˬ hk'aw lo, ca k'oˆ maˇ peuˬ, ca g'aw maˇ peuˬ ve luˬ ve sheˆ ve hk'a biˇ gaˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ tuˬ ve yoˬ mehˍ le. Hehˆ paˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ meuˆ la tuˬ ve mehˍ. Awˬ meuˇ meuˇ hehˇ la ve mehˍ, typhoon hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo suh suh saˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Miˬ paˆ tuˬ ve mehˍ, iˉ kaˆ uiˍ tuˬ ve mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, teˇ g'aˇ kaꞈ a yeˇ maˇ te. Ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ maˇ heˆ tiˉ a shu kaꞈ te hk'e dawˇ ve. Yoˬ-naˉ hk'aw k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, iˉ kaˆ maˇ gaˬ la, miˬ paˆ ve, yaꞈ k'aw paˆ ve le k'o, nehˬ kuiˬ chehˇ teˇ hpaˍ k'o k'awꞈ gaˬ la ve, luˬ ve sheˆ ve g'a gaˬ la ve. Chi ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ka keh peuˬ ve yoˬ. Ga daꞈ maˇ g'a. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh te g'a ve. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˬ giˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, chi mvuhˇ miˬ ca ga la ve maˇ loˍ, maˇ haꞈ yuˬ taˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ sha taˇ teˇ hkeh hpaw nyi-a ve awˬ maˇ heˆ law. K'oˆ gaˇ ve awˬ chi teˇ pawˆ hpehꞈ ve jaˇ ve mehˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ a shiˍ leh sha taˇ maˇ taˇ la sheˍ leh g'a nyi-a ve chaw teˇ hpaˍ k'o, caweh jaˇ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ yaꞈ ceh kaꞈ yaꞈ e maˇ gaˬ-oˬ, taˍ cheˬ le kaꞈ yaꞈ e maˇ gaˬ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ chaw mehˍ shehˆ paˉ lo shaˉ g'awˬ ve le. Yaꞈ k'aw gu paˍ maˇ te laˇ k'o, hk'aˬ nyiˇ nyi hkanˍ ne naˍ nyi-a le, mawˇ hpfuhˇ taˆ la tuˬ ve ne naˍ, naˍ maˇ peuˬ cheˆ tuˬ ve ne naˍ. Aˉ hk'aw lo cawˬ ve ceh g'a te caˇ tuˬ naˍ. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai ve laˬ ve yaꞈ nyi awˬ cawˬ ဆက်သွယ်ရေး awˬ co-e chi awˬ communication chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ haw hk'aw ve kaꞈ cheˆ a maˇ hpehꞈ, miˬguiˬ hk'aw kaꞈ cheˆ a maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ ngaˇ nyi cheˆ a laˇ ve tuꞈ hkanˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ k'aw chi kaꞈ k'awꞈ te laˇ k'o, teˇ haˍ ve teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ. K'o awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi nyi leh awˬ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ g'a nyi mawˬ taˉ ngaˬ awˬ shiˉ loꞈ shehˆ leh venˇ suhˉ lo ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a mawˬ ve kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ la ve yoˬ le. Iˉ kaˆ hkanˍ k'ai chehˇ htaˇ, ga piˇ chehˇ htaˇ, le ngaˬ hui ve co ha hpawˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ mawˬ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ lawn shehˆ maˬ loˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve teˇ nyi htaˇ maˇ hpuˇ jaw ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e, chi ve teˇ hkui tiˉ k'o maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve maˇ heˆ awˬ. Shu shaꞈ taˇ hk'a dehꞈ paˉ awˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ paˍ maˇ ceuˬ tehꞈ k'oˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui shiˉ luˬ shehˆ chehˇ ve, venˇ suhˉ chehˇ ve, taiˉ nuˬ ca pawˆ la ve chi iˉ kaˆ uiˍ taˇ la-o mehˍ k'o, k'oˆ aˉ leh k'oꞈ-e a kaꞈ iˉ kaˆ gaˬ la-o k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-o. Iˉ kaˆ meuˇ a ca k'oˆ la ve a le. Yaꞈ shawˉ gaˬ la tuˬ ve a shiˍ k'o, aˉ nyi haˉ hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh mvuhˇ kuiˬ haˉ hpawehˇ mehˍ k'oˆ la cawˇ ve naˉ, hpaw kuiˬ teˇ hpaˍ teh la cawˇ ve. Hk'o teˇ venˇ venˇ le meuˇ tawˍ hawˉ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ ceh ma ma tuˬ ve a. Hk'aw hk'oˆ mvuhˇ ciˇ tuˬ ve k'oˆ chaw awˬ tawˍ chehˇ ve i ve, hk'aw hk'oˆ chehˇ ve chi maˇ heˆ ve chi ve a, uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ haˉ kuˬ leh, hk'a sheh teˇ hpaˍ haˉ kuˬ leh, caˇ tuˬ haˉ te leh yehˬ hk'aˬ nyiˇ yehˬ le chaw hk'aˬ ma le hk'aˬ ma luˬ ve le. Ga piˇ tuˬ awˬ pon haˉ te-o mehˍ k'oˆ cawˇ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ a shu hk'aw tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ tiˉ te chehˇ ve. Peu-eˬ ve teˇ nyi htaˇ mehˆ seˆ loꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ k'aweh chehˇ, yaꞈ k'aweh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ ve pa taw nawˬ hui haꞈ shaˉ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le k'oˆ leh ngaˬ g'a beuꞈ leh maˇ cawˬ k'oˆ piˇ a ve le. Ngaˬ hui awˬ ga piˇ peuˬ law leh maˇ cawˬ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui chehˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o ngaˬ hui a haꞈ shaˉ laˇ leh shaꞈ teꞈ piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh g'a te laˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. K'o k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve yoˬ le, maˇ hpehꞈ la g'a hehˉ tehꞈ dawˇ ve naˉ a shu kaꞈ le. Chi hk'e le kaꞈ maˇ hpfuhˇ jaw pa taw chi hk'e hpuˇ la tuˬ kaꞈ maˇ heˆ, maˇ hpehꞈ la hehˉ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve သဘာဝဘေးအန္တရာယ် k'oˆ ve disaster chi a miˬ hiˆ ve le, aˬ miˍ hk'aw poˆ ve, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve, iˉ kaˆ htoꞈ ve le, aˬ miˍ toꞈ la ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui faˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu haˍ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ leh k'o ngaˬ hui miˉ taˆ ngaˬ hui aꞈ te tcuh laˇ ve miˉ jeˆ le. Chi hk'e iˉ kaˆ plastic iˉ kaˆ ehˉ chi maˇ heˆ ve awˬ ngaˇ htiˇ leh shehˇ shiˍ ehˉ awˬ ngaˇ htiˇ yehˬ g'uˇ suhˍ k'oˆ a ve hk'a te aˬ miˍ lonˉ toꞈ ve aꞈ ca te g'a tuˬ le awˬ kiˇ ceh ve yoˬ le. Le ga laˇ k'oˆ kaꞈ te maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ le a shu yawˇ hk'oˆ yawˇ maˇ faˍ k'o maˇ hpehꞈ-o. Ca va ca g'aˇ va tuˬ maˇ hpehꞈ-o. Mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ g'aˇ va maˇ hpehꞈ. Uˉ peunˍ paˍ g'aˇ va maˇ hpehꞈ. A shu a kaꞈ g'aˇ va maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a gu a tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ loꞈ la sheˍ teˇ hpaˍ k'o, iˉ kaˆ maˇ loꞈ la tuˬ awˬ pon le shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ le te leh iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ tawˍ tawˍ ve pa taw, maˇ jaˇ ve pa taw tawˍ paˍ tawˍ g'a ve yoˬ. Jaˇ ve pa taw tawˍ a kaꞈ maˇ g'a ve hk'a biˇ cawˬ ve. Chi teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui gu cawˇ ve law k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. K'o ngaˬ hui co ha hpawˇ ve aꞈ henˇ yuˬ a le chi ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ leh maˇ peuˬ taˍ ve pa taw, co ha hpawˇ lo nyi htaˇ kaꞈ Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw leh mvuhˇ yeˬ laˬ tcuh ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hk'a peu-eˬ ve g'uiˬ tuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ poˆ tawˆ tcuh leh kaꞈ teuˇ taˆ la ve, miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ htoꞈ k'ai chehˇ-oˬ kaꞈ, iˉ kaˆ htoꞈ chiˇ chehˇ-oˬ kaꞈ, Noˉaꞈ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htoꞈ ma te chehˇ le, caˇ chehˇ dawˬ chehˇ pyawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tuˬ hk'e te chehˇ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai taˍ ve Noˉaꞈ ve yehˬ k'a yaˇ ceh g'a ponˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, aˬ mvuhˬ maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ aˬ miˍ mvuhˇ yeˬ naˉ ne le, aˬ miˍ mvuhˇ yeˬ k'oˆ lo naˉ ne, mvuhˇ yeˬ yaꞈ la ve hk'e le, aˬ miˍ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma lo ce la ve, geh teˇ geh maꞈ shiˉ kaꞈ k'awꞈ pawˇ a ve pa taw, toꞈ ve tiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ g'aꞈ k'awꞈ poˆ leh awˬ hk'aw lo teˇ venˇ venˇ luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi aꞈ, Lawˇtaˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ceh tiˉ g'a shiˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw maˇ shiˍ. Lawˇtaˍ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a shiˍ ve kaꞈ, Aˍbraˍhanˍ lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ca k'oˆ piˇ leh, ca g'awˬ tawˆ piˇ leh, awˬ pa awˬ yaˇ shehˆ g'aˇ g'a ponˬ a taˍ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ kaꞈ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ maˇ nawˇ. Yawˇ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve ha lehˬ ve taˇ pyawˬ te ve tiˉ te chehˇ ve. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Kawˇroˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o ceˇ teˇ yanˇ a ciˉ suh a lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ yehˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e le ve chaw yaꞈ nyi awˬ k'awꞈ peh jaˇ-oˬ law ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ. Miˬ tcuhˉ lo teˇ hpaˍ cawˬ ve, hehˉ paˍ teˇ hpaˍ loꞈ la leh caˉ hpyaˆ te ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo oˇ hk'aˇ ceh yoˬ. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ hk'e le ve, Kawˇrenˍhtuˆ venˇ yaˇ hk'e le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ ve hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ-oˬ. G'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ maˇ nawˇ k'o, maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shuˍ le. Oˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha hkawˇ a ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ eˍ daꞈ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Hpaˍrawˇ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ beuˬ lonˉ 10 ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. G'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. G'a luˬ g'a sheˆ aˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw mawˇ co-e taˍ leh yaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ la jaw ve, piˍ dawˇ siˆ naˉ neˬ le mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ hpehꞈ la ve, hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve, g'a dawˇ haˍ chehˇ ve maˇ peuˬ sheˍ. Chi awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve, chi ve chi peu-eˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve peuˬ a laˇ k'o k'awꞈ gu kawˍ ve k'oˆ chi hk'aˬ ma maˇ cawˬ la tuˬ le. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ awˬ hawˉ awˬ na ပြည်သူ့စစ် hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ bawˆ cehˬ leh hk'awꞈ laˇ hk'e hpehꞈ a peuˬ sheˍ htaˇ, k'awꞈ pawˇ daꞈ leh k'awꞈ gu te leh yaꞈ nyi yeˬ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ tuˬ naˍ, maꞈ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui peuˬ aˉ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ faˍ maˇ liˇ te chehˇ k'o lehˬ, k'awꞈ gu kawˍ ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ ka naˉ 36 te leh 41 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn yoˬ law k'o, awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ Yaˇ hpu kaꞈ maˇ shiˍ. Awˬ pa teˇ g'aˇ tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve lehˬ, Noˉaꞈ ve awˬ co-e hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, Noˉaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e ve teˇ nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ maˇ htoꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ hui lehˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve leh ka piˇ ve chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htoꞈ la leh yawˇ hui htaꞈ ponˬ chiˇ veu htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hui maˇ shiˍ ve hk'e, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ chaw nyiˇ g'aˇ heh hk'aw lo teˇ geh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ. Yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ geh haˉ pui mawˬ geuˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu leh teˇ g'aˇ htaꞈ teh taˉ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ shiˍ k'ai leh teˇ g'aˇ teh aˉ tuˬ ve k'o, teh aˉ laˇ ve chaw ha lehˬ tuˬ ve chaw maˇ heˆ mehˍ. Teh aˉ laˇ ve chi ciˍ yanˍ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ ve, shiˍ k'ai laˇ ve chaw ha lehˬ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teh aˉ laˇ ve g'a hkanˍ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Shiˍ k'ai laˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ awˬ pon maˇ gu maˇ hehˉ taˍ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui a shiˍ k'ai laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui a na nyi leh ngaˬ hui a leuˆ yuˬ laˇ tuˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ pehˍ ve hk'e pehˬ laˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te pehˬ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ 41 leh 46 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn. Oˇ htaˇ laꞈ mehˍ paˉ chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hui-oˬ, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ leh neˇ haiˬ leh yawˇ ve tcuh yaˇ hui awˬ pon gu taˍ ve coˇ coˇ taiˍ taiˍ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw lo loꞈ-e loˬ k'oˆ ve, coˇ coˇ taiˍ taiˍ k'oˆ chi maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve, peu-eˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw moˬ naˆ awˬ hk'aw nawˬ hui loꞈ-e loˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e ve chaw le? Awˬ lawn k'o, ngaˬ awˬ meuꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ caˍ laˇ. Iˉ kaˆ shiˉ ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ maˇ taw laˇ. Ngaˬ hkehˉ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ. Ngaˬ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ feuˉ laˇ. Ngaˬ chehˇ haˍ ve teˇ yanˇ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ maˇ ca nyi laˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ hui lehˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ awˬ meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, hkehˉ chaw hpehꞈ ve, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, chehˇ haˍ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ leh nawˬ htaꞈ maˇ ga laˇ ve hk'aˬ htaˆ le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui maˇ te piˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Coˇ coˇ taiˍ taiˍ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ ve, tehˬ haˉ la tuˬ ve chaw teˇ moˍ hk'aˬ hk'e ve chaw le k'o, i jaˇ ve chaw mawˬ-a ve kaꞈ maˇ ga piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ te, teꞈ chiˉ maˇ ga lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ te ve, a yeˇ maˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˇ k'oˆ, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ maˇ k'oˆ, g'uiˬ law sha law maˇ k'oˆ, teꞈ chiˉ kaꞈ a yeˇ maˇ te leh hk'aw leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ caˇ chehˇ dawˬ chehˇ pyawˬ chehˇ leh nyi ma uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tehˬ haˉ la ve hk'e le, suhˉ jehˬ haˉ laˇ ve k'o lehˬ, k'awꞈ g'awˬ hk'aˆ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le? Hk'a dehꞈ gu taˍ leh shaw taˍ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 maˬ ka naˉ te 13 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ gu taˍ peuˬ k'o, awˬ leuˉ kaꞈ naˍ manˇ hk'a dehꞈ yuˬ teh taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ ve a shaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ maˇ te leh, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, te keunˍ te cawˇ ve htaꞈ te tcuh laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hk'a dehꞈ ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve k'o, chi ve naˍ manˇ awˬ leuˉ kaꞈ ngaˬ hui ca keu taˍ ve hk'a shuˍ hpehꞈ leh, awˬ yanˇ ngaˬ k'o ngaˬ hui awˬ pawehˇ awˬ hk'aw g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Shiˍ k'ai laˇ ve chaw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˇ tuˬ yoˬ. Tehˬ haˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ la htaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ tuˬ ve le naˍ, tehˬ haˉ laˇ tuˬ ve le naˍ, g'a chehˇ haˉ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. G'a k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ veh k'ai, maˇ jaw k'ai, maˇ g'awˬ hk'aˆ. Chi ve awˬ shaˍ laꞈ maˍ cawˇ leh maˍ ve tehꞈ maˇ k'oˆ leh, chaw ngaˬ caˇ cawˇ sheˍ, ngaˬ yehˇ chehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve sheˉ lai ve teˇ nyi ma hk'aw maˇ keu leh, oˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a baˬ tuˬ law, g'a teh haˉ tuˬ law, Chi pa taw baˬ tuˬ ve teh haˉ tuˬ ve awˬ pon uˉ hkuiꞈ maˇ tcuhˉ leh, g'a paˇ k'ai tuˬ ve awˬ pon uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peu teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, iˉ kaˆ uiˍ la ve, htoꞈ la ve, hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ yehˬ le a shu yawˇ yehˬ yawˇ cawˬ ve, a shu yawˇ ve yehˬ hk'eun k'a hk'eun cawˬ ve, g'a gu ve, g'a jiˆ teh ve le, iˉ kaˆ maˇ nehˆ tuˬ awˬ pon hk'a lehˬ g'a gu ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. K'o ngaˬ hui chi chehˇ pyawˬ jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, le zuhꞈ mehˍ jaˇ ve, zuhꞈ muiˉ k'a k'o kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve, le teˇ chiˉ kaꞈ maˇ dawˇ maˇ haˍ ve awˬ ti ceh hk'awꞈ ve law le k'o, a shu yawˇ ve yehˬ leh a shu yawˇ ve bawehˇ tiˉ law le. A shu yawˇ ve yehˬ a shu yawˇ ve bawehˇ htaꞈ g'a baˬ haˉ k'o, g'a teh haˉ k'o, a shu kaꞈ nyi ma maˇ sha. Chi pa taw yaꞈ k'aw tawehˆ a k'o, le yaꞈ k'aw tawehˆ a k'o, zuhꞈ muiˉ maˇ k'a puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ ve aˉ po hkui ehˉ g'a g'awˆ k'ai ve le, a shu yawˇ miˇ maˇ g'a nuˬ a k'o, zuhꞈ maˇ g'a k'o, le g'awˆ k'ai a k'o, oˇ gaˬ k'o zuhꞈ g'a ve maˇ heˆ k'o lehˬ, zuhꞈ maˇ g'a ve chehˇ kuiˬ pa k'o maˇ zuhꞈ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve hpehꞈ ve chaw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu taˍ ve, ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh taˍ ve, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ tuˬ ve, g'a teh tuˬ ve awˬ yanˇ chi kaꞈ cawˬ la tuˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ la le. Oˇ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ keu chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ hkiˇ shawˍ leh haꞈ shaˉ chehˇ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ daꞈ tuˬ te chehˇ ve le, oˉ k'oˍ mvuh a taˍ leh mehˆ k'uˉ mvuh a kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ baˬ leh k'awꞈ htawˆ leh daꞈ jaˇ ve hk'aw te ve, ciˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ veˆ hk'a biˇ k'awꞈ te leh te a ve a taˍ leh, le zuhˬ la chehˇ leh maˇ daꞈ ve laꞈ shiˍ k'oˆ kaꞈ awˬ veˆ k'awꞈ te keu ve hkui suhˍ k'oˆ a taˍ leh teˇ to teˇ leh maˇ ngaˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ taˍ ve daꞈ jaˇ ve, chi ve kaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw ceh g'a hkuiˇ baˬ tuˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi oˇ paˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo g'a k'ai tuˬ ve awˬ to teˇ maˬ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui oˇ paˇ lo chehˇ kuiˬ cawˬ la k'o na, chaw teˇ paˉ awˬ lawn ngaˬ hui ca ngaˬ chehˇ ve yoˬ, ca vuiˬ chehˇ ve yoˬ, ca te chehˇ ve yoˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le, oˇ teˇ paˉ ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ laˇ. Chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 maˬ ka naˉ 1 leh 3 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yoˬ, ngaˬ htaꞈ kaꞈ yoˬ, nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ca shiˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ k'oˆ ve, nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ yoˬ, ngaˬ nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawehˇ leh naˍ, yehˬ leh naˍ teˇ k'o ngaˬ hui maˇ shiˍ le. Liꞈ hpu hk'aw teˇ k'o nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ k'oˆ a ve pa taw, yehˬ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, bawehˇ hpehꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ, lonˉ chehˇ taiˆ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ kuiˬ gu chehˇ ve yoˬ. Yawˇ a yonˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ pon yawˇ chehˇ kuiˬ gu laˇ chehˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ yuˬ gu ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 21 leh, 19, 21 yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hk'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chi miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ le. Yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve chaw hk'aw hk'aw yuˬ g'a ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ shaw hpoˆ oˇ kaꞈ yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ chaw hk'aw hk'aw yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve mawˇ jeˬ cawˬ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ ve awˬ mawˇ jeˬ maˇ heˆ, nawˬ ve nyi ma hk'awꞈ cawˬ le k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ teh k'o miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui ve nyi ma cawˬ ve, a lo ngaˬ hui ve yehˬ teˇ yehˬ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh ngaˬ hui shaˉ naˉ awˬ hk'aw ca nyi htaˇ, yeˬ uˇ shaˉ piˇ teˇ, miˇ uˇ shaˉ piˇ teˇ le, uˇ shaˉ piˇ ve teˇ aˬ htoꞈ ma ve le. Htoꞈ ma yuˬ tuˬ le, miˉ hkaꞈ teˇ taˍ chiˇ tuˬ laˇ, taˇ k'oˍ chiˇ tuˬ laˇ le, htoꞈ ma keu a ve le. Chi ve ngaˬ hui choˬ kaˬ lo teh k'o choˬ kaˬ lo nyi ma cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi nawˇ paˉ awˬ peu a k'o, nawˇ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ma cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ maˇ k'o tiˉ k'o lehˬ, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ shaw hpoˆ maˇ jaˇ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ shaw hpoˆ maˇ k'o tiˉ k'o, paw sha ve chaw luˬ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ nawˬ ve co ha htaꞈ yaꞈ puiˉ ngaˬ yuˬ hk'awꞈ a laˇ k'o, nawˬ ca hpoˆ a ve mawˇ chi teˇ hpaˍ a shu yehˇ tuˬ le k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ to g'a teh aˉ tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve hk'e, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaw hpoˆ tuˬ loˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 21 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkuˉ te ve paw sha ve chaw haˉ paˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw leh, nawˬ biˇ la gaˇ k'o, nawˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ g'a k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ hawˉ paˍ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ. Peuˬ aˉ k'o nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ, oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ nawˬ awˬ pon hk'a biˇ teh laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, choˬ kaˬ lo hk'a te aˉ ve hk'a peu-eˬ chi mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh hk'a biˇ teh laˇ tuˬ k'oˆ ve law. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi g'a teh baˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hkiˇ shawˍ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve, chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw chaw ve awˬ bon hk'a biˇ g'a gaˇ leh te ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ca chehˇ k'ai tuˬ ve, coˇ coˇ taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te sheˍ laˇ le. Shi uˉ tcuhˍ hk'awˆ gaˇ leh shi uˉ tcuhˍ hk'oˆ meuꞈ keu cawˬ gaˇ tiˉ k'o lehˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh shu ve co ha g'a ve, g'a tuˬ ve htaꞈ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ feu piˇ k'o, nawˬ kaˬ lo teꞈ chiˉ kaꞈ te teh laˇ tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a feu piˇ ve, daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi oˇ ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, a ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ, lehˬ aˬ miˍ tuꞈ a laˇ ve, miˬ hiˆ a laˇ ve, iˉ kaˆ loˍ a laˇ ve, maꞈ hpehꞈ a laˇ ve laiˉ ceuˬ pa taw g'a teh baˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ deˇ deˇ hpehꞈ ve law. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui g'a pfuhˇ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te sheˍ k'o, hk'a dehꞈ gu leh te tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ mehˍ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ k'o, nawˬ ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ maˍ piˇ maˇ g'a ve, laꞈ feu laꞈ jaˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ coˇ caˇ sheˍ tehꞈ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˉ leh te tuˬ chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'o shu geh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui geh hpehꞈ ve le. လူကြီးမင်း အသုံးပြုနေသော FTT chi ve awˬ chi awˬ hk'a leh nawˬ ve data awˬ hk'aw lo luˬ chehˇ ve pa taw k'oˆ leh message teˇ hpaˍ peu laˇ ve, phone yonˍ maˇ g'a ve, internet yehˇ maˇ g'a ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'aˬ nyi g'aˇ nyi a k'aꞈ beuˬ lonˉ yoˬ le. 1980 hk'awꞈ htaˇ ve k'awꞈ gaˬ, oˇ htaˇ awˬ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Radio ehˉ hpaw na ve, cassette ehˉ hpaw na ve ceh kaꞈ pyawˬ jaˇ hpeˇ hpeˇ tehˇ tehˆ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le laꞈ sheh hk'aw phone ka ve teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a, liꞈ hkawˇ hpaw na ve a poˍ k'o le. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ awˬ ha shehˉ paˇ ve iPhone ka ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yehˇ maˇ g'a, le laiˉ maˇ g'a. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ law le. Shu geh hpehꞈ ve kaꞈ maˇ kaˇ le. Awˬ to maˇ k'ai k'o yehˬ tcuhˉ k'aw ve kaꞈ maˇ g'a shiˍ-oˬ, teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ htoꞈ ma hpehꞈ ve kaꞈ maˇ g'a shiˍ-oˬ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi hk'aˬ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve law le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ nyi awˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi awˬ IT နည်းပညာ chi pa taw miˬguiˬ chi awˬ htoꞈ ma hpehꞈ la leh k'o, yuˬ coˬ a laˇ leh hk'a ehˉ teˇ hk'aˆ hk'e le hpehꞈ la ve le. Globalization tehꞈ k'oˆ ve hk'a ehˉ teˇ hk'aˆ hpehꞈ la ve, hk'a uˉ hpehꞈ ve, hk'a mehˍ hpehꞈ ve laꞈ haˉ shiˍ ve, hk'a vuhˇ suhˍ hk'a hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ ve laꞈ haˉ shiˍ ve, aˬ htoꞈ ma te ve laꞈ haˉ shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a shiˍ a laˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a kaˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chaw yaˇ chi a k'a beuˬ k'ai law le. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a geh hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ kaꞈ maˇ k'awꞈ piˇ laˇ k'o, iˉ kaˆ htoꞈ paˍ teˇ hpaˍ geh teꞈ chiˉ k'awꞈ te maˇ g'a le. Iˉ kaˆ k'awꞈ htoꞈ taˇ laˇ k'o, haˉ k'aꞈ yehˬ k'ai tuˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ sha, iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ yehˇ peuˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hk'a peu-eˬ haˍ laˇ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve iˉ kaˆ aˬ miˍ hk'a peu-eˬ haˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chaw yaˇ chi nyi ma nyiˇ jaˇ law le, suhˆ hpiˇ suhˆ jaˇ ve, heuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ a nyi, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve leh cheˇ a leh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Laiˉ ehˉ maˇ g'a ve, phone ehˉ maˇ g'a ve ceh, ngaˬ hui ဘဏ်စနစ် hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-aw ve, online shopping kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaw ma teˇ ceuˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ g'a, teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a-o ve, chaw yaˇ miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ-o ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yaw laˇ-o ve, G'uiˬsha kaꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ g'a-o ve, yawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve kaꞈ maˇ g'a kaˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Chi teˇ hkui hpehꞈ ve aꞈ kehˉ chi pun ha pun ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ maˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ g'a chehˇ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw hk'aw lo G'uiˬsha, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha kaˇ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ ma, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 33 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ kuˬ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'o, nawˬ hui dawˇ haˍ laˇ, hpehꞈ bawˬ chehˇ laˇ, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ laˇ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ laˇ, ngaˬ htaꞈ kuˬ k'oˆ ve, nawˬ hk'aˬ hk'e chehˇ leh kuˬ kaꞈ kuˬ, G'uiˬsha yawˇ kaˇ tuˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ gu law taˍ ve. Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu-a piˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha hk'a maˇ kuˬ tuˬ ve le. G'uiˬsha kaˇ ve pa taw k'awꞈ yuˬ tawˆ leh lehˬ hawˉ caˇ piˇ ve hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ tcuh ve, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ hoˆ taˍ piˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ tehꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve, mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, a shu kaꞈ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ Zaˍraˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ, chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ ve, teˇ pawehˇ te caˇ tuˬ ve juˬ mui leh shaˍlonˍ chu chi maˇ heˆ tiˉ cawˬ ve, a shu a yeˇ taˍ le, a shu mawˬ tuˬ le, a shu shiˍ le, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mawˬ maˇ shiˍ maˇ kaˇ, a shu mawˬ le. G'uiˬsha mawˬ ve, G'uiˬsha shiˍ ve, G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha kuˬ piˇ htaˇ, G'uiˬsha Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'ai peu-a leh oˇ kaˬ lo chehˇ caˇ tcuh ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ tcuh ve, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve tuꞈ hkanˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve haˍ g'awˇ kuiˬ, hk'aˬ htaˆ kuiˬ k'o chi htaˇ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpawˇ lo G'uiˬsha maˇ k'awꞈ kuˬ caˇ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ ca la ve law. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ te 10 awˬ hk'aw lo nyi k'o, mehˉ k'ai ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh maˇ k'awꞈ la puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a mawehˬ g'aꞈ ca ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve hpu teˇ htehꞈ yawˇ hk'aw yawˇ maˇ k'awꞈ la puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ hk'a mawehˬ g'aꞈ ca ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ, ngaˬ hui aˬ maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui aˬ maˇ tawˆ cheˆ laˇ. Ngaˬ hui kuˬ piˇ-a k'o kaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui kuˬ hkawˇ maˇ nawˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui aˬ hk'a mawehˬ g'aꞈ ca laˇ ve G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ na ve henˇ yuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Shiˉ peuˍ shehˆ nyi ve aꞈ te leh, aˉ nyi ve shawˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, ngaˬ kaꞈ teˇ shawˉ teˇ shawˉ ve teˇ nyi pon teˇ nyi ve bon hkawˇ chi awˬ nuˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ ve g'uiˬ chehˇ awˬ hk'aw lo feu piˇ chehˇ ve, maˇ jaˇ pa taw feu maˇ peuˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ 4 naˍ riˍ hkawehˇ feu ve, yaꞈ sheh 7 naˍ riˍ hpaˆ hk'a gaˬ kaꞈ feu maˇ peuˬ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ nyi ve feu ve leh awˬ moˍ te ve kaꞈ feu ve, hk'aw lo k'oˆ laˇ ve teˇ hpaˍ chi, shaˍ laꞈ-oˬ, teˇ shawˉ teˇ shawˉ bon hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ laˇ k'o, a lo hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ shiˍ, chehˇ maˇ puiˉ puiˉ-e k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma loˍ naˍ maˇ shiˍ shehˍ k'ai laˇ ve k'oˆ laˇ ve, awˬ bon uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ tawˇ maˇ g'a yaw k'o, maˇ chehˇ g'a-o ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve maˇ tawˆ cheˆ laˇ lawˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ mehˉ ve htawˇ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ lawˬ ve hk'e lawˬ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ pa taw, hk'aw chehˇ leh kuˬ kaꞈ G'uiˬsha kaˇ ve yoˬ. Hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ ve kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ k'o, G'uiˬsha mawˬ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ca ga la ve chi hk'e le ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ sha jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ pon, teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ k'oˆ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ piˇ. Teꞈ chiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ sheˍ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ sheˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ geh cawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo lehˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ yaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ tawˆ cheˆ laˇ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw piˇ tuˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ caˇ mawˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 43 te leh 44 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yehˬ shehˍ hpaˇ lehˬ chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ taˍ ve k'o, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ maˇ g'a loꞈ la tuˬ yawˇ shaw taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui shiˍ-oꞈ. Hk'e te leh nawˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ hpehꞈ ve, shoꞈ shaꞈ ve, peuˬ taˆ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh awˬ yanˇ gaˬ la yoˬ law mehˍ k'oˆ leh, kiˬ mvuhˇ kiˬ chiˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ yawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ce, ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ leh hk'a dehꞈ gu-a k'o, maˇ laˬ tehˬ tehˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ htaˇ laˬ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ loˍ ve le k'o k'o, nawˬ hui htawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ-oꞈ. Chaw hk'awˇ k'oˆ ve chaw hk'aˬ ve teˇ hkui laˬ tuˬ chaw maˇ shiˍ. Chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ mehˍ k'o, awˬ heˆ kaꞈ maˇ maˍ laˇ. Yaꞈ pa taw, awˬ heˆ chi teˇ hpaˍ nyi leh awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ gaˬ-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ-a laˇ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ shiˍ ceˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ shiˍ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve law. K'o, chaw hk'awˇ laˬ tuˬ ve htaꞈ a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Oˇ ve chaw hk'aˬ hk'e htaˇ le k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui geh maˇ g'a cawˬ tuˬ teˇ maˬ chaw, aˬ htoꞈ ma ve chaw maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ mehˉ tcuh laˇ le k'o k'o, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve, chi ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, awˬ htiˆ teh leh le, hk'a dehꞈ law-a ve aꞈ k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ ve, hk'a dehꞈ shaw taˍ tuˬ ve yaꞈ k'aw maˍ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ, hk'aˬ ve teˇ kaˇ hk'aˬ ve teˇ tiꞈ gaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te leh, tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ leuˇ-e te leh, ngaˬ hui chi teˇ hk'e g'aꞈ taˍ deˆ maˇ leˆ naˉ le. Shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ-e ve maˇ hpehꞈ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai k'o, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ ngaˬ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ chehˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ-a k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ le. K'o, chaw hk'awˇ laˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ laˬ laꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te-a ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ ve, hk'a dehꞈ shaw taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ k'oˆ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw awˬ pon ceh hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ k'oˆ ve chaw taˇ cawˬ piˇ loˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ ve teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ k'ai ve k'o lehˬ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ ve teˇ hkui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ teh-a laˇ ve chaw awˬ hk'aw lo maˇ teh laˇ leh, shiˍ k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ hk'a dehꞈ gu taˍ leh shaw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.